Dan ini ada beberapa pertanyaan dari Ibu Ana. Mm-mm. Gimana itu Ibu Ana? Pak, sebentar. Bagi yang mau bertanya, silakan bisa di Mas apa namanya? Mas Gopur Di tolong chat. di Hmm. ya pertanyaannya Mas Ya, Gopur di baik Pak Haji. Ini ada Oke, pertanyaan dari Ibu Ana. baik. Ustadz, Maaf, Ustadz, bukannya suaranya tawaf kok pakai... kecil ya? Suaranya Halo? kecil. Ya, oke, silakan. Silakan Pak Cek. Gofur. Nggak ada suara Pak Haji. Mm-mm. Halo? Ya, silakan. Saya bisa dengar Pak Gofur. Ya, ini Pak Haji ada pertanyaan dari Ibu Ana. Mm-mm. Ustadz, bukannya tawaf pakai skuter sudah tidak ada dan diganti dengan mobil golf ya? Terus, apakah kalau mau naik mobil golf ada petugas dari El Kanza yang mendampingi? Demikian, Ustadz. Baik, ya, oke, ya. Untuk mulai dari haji kemarin, ya, haji kemarin, sekarang makanya mobil golf, ya. Nanti kita akan tunjukkan, ya, nanti akan dikoordinir oleh siapa? Oleh yaitu Ustadz Zubairi, ya. Nanti di sana itu siapa yang ingin didorong manual, berarti kalau dorong manual itu didorong biasa, ya. Nanti akan lapor kepada beliau, ya. Atau kita pakai mobil golf, ya, ya. Sekarang itu skuter itu sudah nggak ada lagi, tapi makanya mobil golf sekarang. Jadi berapa orang di belakang ya, mulai hajian tahun kemarin ya. Tapi sebelumnya masih pakai skuter ya. Saya lihat hajian tahun kemarin itu masih ada yang pakai golf ya. Jadi apa? Nanti ini bisa dikoordinir ya. Jadi ketika kita masih ada di Madinah, ayo sama-sama nih siapa nih yang ingin didorong oleh orang. Berarti kalau didorong oleh orang, yaitu apa? Dijemput ke kamarnya ya di lobi sampai diantarkan lagi ke kamarnya. Itu kalau di orang. Nah, otomatis biayanya lebih mahal ya. Nah, kemudian apa? Dibimbing juga dalam doa-doanya ya. Tapi kalau skuter ya, yang nyetir ini orang Arab ya. Skuter apa namanya mobil golf ini yang nyetir orang Arab. Jadi kita Pak hanya bisa menunjukkan saja ya. Nanti ya ketemunya di mana, nanti berakhir di mana. Nanti kalau sudah selesai kita akan jemput ya. Tapi apakah ada yang mendampingi ya petugas dari El Kanza? Otomatis ya karena kita petugasnya terbatas juga ya, maka apa? Baca doanya kalau naiknya adalah mobil golf, baca doa sendiri ya. Dan doa itu termasuk sunnah ya. Jadi kalaupun misalkan dia diem aja naik golf dia diem aja, yang penting 7 putaran Hmm. itu sudah sah ya sudah sah ya. Jadi insya Allah nanti Ibu Ana ketika kita sampai di Madinah kita akan koordinir ya siapa-siapa yang akan didorong dan siapa-siapa yang akan naik mobil golf gitu ya. Oke, mungkin ada tambahan dari Ustadz kita, Ustadz Zubairi. Tafadhol, Akhina. Ada Pak Haji. Ini ada Ah, pertanyaan lagi dari Bapak Nur Hadi. oke, Ini Oke, ada sebelum beberapa makasih sebelum pertanyaan. Ustadz. oke, sebelum berpindah ke yang lain, mungkin ada tambahan dari Ustadz Zubairi dulu tentang masalah Enggak. ini, Monggo, monggo. yang dorong-dorongan. Baik. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mm-mm. Terkait jemaah yang terkait jemaah nanti yang pakai kursi roda yang didorong, kalau manual seperti yang Pak Ustadz tadi sampaikan, diambil di hotel, dibawa tawaf, sa'i, dibimbing, tahallul, selesai, dikembalikan lagi ke hotel. Nah, untuk yang kurang sehat misalkan skuter yang sekarang sudah ada, sekarang sudah ganti ke mobil golf dan untuk sa'i tidak ada. Sa'i harus tawaf biasa, tidak ada mobil golf. Yang ada itu hanya di waktu sa'i. Jadi untuk tawaf sudah area tawaf untuk mobil golf itu sedang ada perbaikan. Jadi yang ada mobil golf itu di tempat sa'i saja untuk saat ini. Seperti itu. kalau Nah, skuter sudah hilang ya, kalau Zat? skuter sudah dihapus Oh iya. karena banyak yang nabrak-nabrak kenyamanan tidur. Kenyamanan tidur saja 20 kilo per jam. Mau capek siapa yang lain nabrak lagi, nabrak.
Pematas Kalau itu. kalau untuk yang pandu untuk di mana di waktu sa'i itu kita bisa kondisional. Kalau misalkan nanti misalkan banyak kita bisa kondisional sama Pak Ustadz. Mungkin saya di atas untuk sambil lalu menunjukkan mengantarkan ke Berarti tempat 3 sa'i ya. atau siapa-siapa seperti itu. Yang pasti di satu mobil golf itu maksimal ada 10 orang. Ada yang 6, ada yang 10 seperti itu. Tergantung sopir. Terkadang sekalipun petugasnya juga bisa memandunya untuk baca-bacaannya. Di waktu tawaf, di waktu sa'i dari sofa biasa berhenti sebentar untuk melambaikan tangan ke Ka'bah. Di waktu di apa namanya jalan di bawah lampu hijau juga dipandu doa-doanya. Juga di waktu tempat di Bukit Marwah juga berhenti berdoa juga di sana. Biasanya petugas atau sekaligus sopirnya juga memandu jalannya waktu sa'i seperti itu. Dan untuk tempatnya kalau ke tempat sa'i yang pakai mobil golf itu pakai lift langsung ke lantai 6. Lantai 6. Liftnya lantai 6, masuk ke lantai 6 naiknya. Seperti itu. Baik, terima kasih Ustadz. Oke, Iya. Ya, ini pertanyaan selanjutnya, Pak Ustadz, baik, silakan. dari Bapak Nur Hadi. Oke, Ini ada 3 Eh, pertanyaan, Pak Ustadz. ya, sebentar Mas Gopur. Mungkin Gimana? Pak Dokter Nur Hadi nanti pertanyaan ini terakhir. Selebihnya nanti insya Allah akan kita akan masih bisa bertanya di grup dan sebagainya karena waktu ya sudah hampir maghrib nanti karena ada penjelasan teknis yang belum disampaikan. Baik, baik, siap Pak Haji. Baik, sekian pemaparannya, Pak Ustadz ya. Nanti Boleh yang untuk terakhir Pak pertanyaan Dokter Nur Hadi, pertanyaan Mas Gopur satu lagi. satu ya, boleh. Ya, untuk satu pertanyaan yang pertama, demikian. Bagi yang sudah pernah umroh, apakah umroh pertama saat mau masuk kota Mekah bisa langsung diniatkan untuk yang sudah meninggal? oke, bisa. Ya, bisa. Kenapa? Karena dokter dengan Ibu Fuji sudah pernah melaksanakan ibadah umroh, ya, maka bisa langsung, yaitu apa? Melaksanakan umrohnya untuk, yaitu apa? Umroh badalkan, ya. Kenapa? Karena sebelumnya pernah melaksanakan ibadah umroh, ya. Oke. Yang kedua, singkat saja. Yang kedua, ada jamaah wanita yang menanyakan, apakah saat berihram bagi wanita harus berpakaian warna putih atau bebas warna, asal jangan berwarna mencolok atau menerawang. Oke. Ya, dianjurkan sebetulnya untuk perempuan adalah berpakaian yang gelap. Dianjurkannya, ya. Jadi tidak harus putih-putih, ya. Tidak harus putih-putih. Dianjurkannya adalah warnanya dia warna gelap, ya. Kalau dari Elkanza, yaitu warna apa? Hitam. Bal. Warna hitam. Oh, warna hitam. Oh, Hitam. bagus, bagus, ya. Ya. Dianjurkan adalah yang dari travel. Kenapa? Dari travel itu biasanya ada pengenalnya. Jadi kalau misalkan hilang atau apa kita mudah untuk mencarinya, ya. Jadi tidak sebetulnya tidak diharuskan harus warna putih, tidak. Justru perempuan itu warnanya dianjurkan warna gelap gitu ya. Nah, itu disunahkannya. Baik. Oke, yang ketiga apalagi? Yang ketiga, jamaah wanita kami ada yang menanyakan perihal baju ihram yang akan digunakan nanti saat umroh. Bolehkah disuci menggunakan pewangi dan disetrika dengan memakai semprotan pewangi? Kalau bisa jangan pakai pewangi. Kenapa? Ya, karena ketika kita buka, kemudian kita pakai seolah-olah memakai pakaian yang sudah dilumurin dengan wewangian, gitu ya. Nah, ya. Jadi apa? Bapak-bapak juga ihramnya kalau dicuci boleh nggak? Boleh, silahkan. Tapi jangan pakai pewangi, gitu ya. Kenapa? Karena ada sebagian ulama mengatakan bahwasanya kalau kita memakai pewangi kemudian ditanggalkan, ya, kemudian ketika dipakai seolah-olah memakai wangi-wangian.
ya. Jadi silakan Pewangi kan, dicuci. ya Ustaz, Uh, maaf. Pewangi itu hmm, ada dua, yang disemprotkan sama pada saat pencucian bilas itu pewangi juga Ustaz. iya, maka sebaiknya jangan sampai memakai pewangi. Kalau pakai rinso aja nggak apa-apa. Biasanya kalau pakai rinso itu kan dia nggak ada wangi-wanginya kan, kalau udah selesai. Ya, sudah apa nggak baunya nggak ini. Tapi kalau pakai pewangi lagi jadinya nyengat-nyengat. Yang dikhawatirkan apa? Ketika sampai di kamar, ya kita copot bajunya, ya kemudian kita pakai lagi. Itu sebagian ulama mengatakan itu sama dengan memakai wangi-wangian, gitu ya. Jadi silahkan dicuci, tapi nggak usah pakai pewangi. Ya, saran saya seperti itu. Ya, termasuk untuk ihromnya bapak-bapak juga silahkan dicuci, tapi nggak usah pakai pewangi. Ya, oke, next. Baik, sudah Ada Ustaz. lagi? Hmm. Satu lagi tuh pertanyaan dari Bapak Ruyo. Oh ya, Ah, apakah untuk ihram pria boleh memakai ikat pinggang? boleh dan sangat dianjurkan Pak, pakai ikat pinggang Pak. Takut keinjek, wah ini bisa repot semuanya Pak ya. Kalau nggak Ya. ada ikat pinggang, makainya tali rapiah nggak apa-apa ya. Jadi yang dimaksud Ya, dengan berjahit itu artinya apa? Artinya pakaian yang digunakan untuk kita berpakaian seperti ini. Tapi kalau misalkan kayak tas, kayak misalkan kita pakai gesper, ya, itu namanya aksesoris, bukan pakaian, ya, namanya aksesoris. Maka Pak diperbolehkan, ya, gitu, ya, oke. Baik, ya. selanjutnya, nggak ada lagi pertanyaan.